Nyob zoo na yom, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Kuv yuav los tham me ntsis txog txoj kev xub hlub ntawm niam txiv lub neej, yuav ua li cas thiaj tsis muaj kev nyuaj siab thiab yuav ua li cas lub neej thiaj li yuav nyob tau kaj siab lug los ntawm txoj kev hlub uas niam txiv nyob hauv lub cuab lub yig. Txoj kev hlub nyob rau hauv lub cuab lub yig no, kuv yuav tham txog ntawm uas tus poj niam feem ua ntej na yom. Kuv yuav tham txog tus poj niam nws feem xyuam ua ntej. Nws feem xyuam no ces nws raws li kuv pom na yom, raws li kuv pom no ces poj niam no ces nws xav kom yus pab nws ua hauj lwm thiab yus hlub nws thiab yus cug lub siab ncaj rau nws thiab yus hais lus zoo rau yus tus poj niam thiab yus ua yus tes hauj lwm zoo rau yus tus poj niam thiab yus tsis txhob dag nws thiab yus tsis txhob cem nws thiab no ces nws yog ib qho uas ua rau nws zoo nkaus li ua rau nws kaj siab zog thiab nws tsis tshua nyuaj siab na yom. Xws li lub sij hawm uas yus yuav pab nws yus hlub nws na yom, uas nws muaj kev kaj siab na yom. Lub sij hawm thaum nws muaj mob muaj nkeeg lossis nws muaj ntseeg kees na yom, es nws ho tias, nws ho xav thov yus tias cia yus ua ib zaug na yom, xws li ua ib pluag mov noj na yom. Nws xav hais tias kuv muaj ntseeg kees ces cia koj ua ib pluag peb noj na yom. No ces koj tus kheej na yom, yog yus tus poj niam yeej ua ntau xwb na yom. Yus yeej tsis tshua ua hauj lwm tej yog no ne, ua hais txog ua mov noj ces yus yeej tsis ua na yom. Thaum twg poj niam ua siav tes yus tsuas paub nqa tog thiab mus noj mov xwb, yus yeej tsis tshua quav ntsej txog tej no. Tiam sis thaum uas poj niam tau txib yus ib zaug no ces yus ua tau txaus siab pab poj niam ua thiab. No ces zoo li poj niam tsis tshua chim thiab poj niam ho muaj kev kaj siab thiab zoo siab na yom. Vim hais tias nws txib tau yus thiab no ces nws kuj tsis chim thiab na yom. Ho yog hais tias nws twb muaj ntseeg kees na yom, nws txib yus mus ua no tiam sis yus ho tias tej hauj lwm ntawd yog nws li xwb, yus tsis ua no ces kuj muaj teeb meem tuaj na, ces kuj nyuaj siab thiab na. Vim yus yeej paub, yus yuav tsum paub tias yus tus poj niam no nws nkees los yog ib yam li nws ua ntau zog lawm. Xws li ib kiab no na yom, nws yeej ua xwb na yom, tiam sis tej hnub uas nws nkees zog no ces nws ho txib yus ib nyuag zaug no ces yus tsis txhob tias yuav nrog nws sib ceg lossis sib cav tias nws lam kis na yom. Yus li no no ces kuj ua nws ua ntau xwb tiam sis yus kuj hais li no no ces ua rau nws tu siab na yom, nws xav tias ua li cas nws twb ua ntau ua luaj lawm, nws thov yus ib zaug xwb no yom. Tiam sis yus ho tsis kam ua thiab no ces nws yuav tu siab rau yus na yom. Ces yog li ntawd yus yuav tsum tau pab nws thiab. Xws li qhov thib ob tuaj lossis qhov txuas ntxiv na yom, ces nws txhawj kom yus ua hauj lwm zoo rau nws thiab na yom. Xws li koj mus dab tsi los koj yuav tsum tau qhia nws na yom. Tsis hais mus ua liaj ua teb mus dab tsi los koj yuav tau qhia nws yom, yam uas koj ib leeg mus xwb na yom. Kuv hais yam yus ib leeg xwb na. Ho yam yog ob leeg mus no ces yus mus no ces yus yuav tsum tau coj nws xwb xwb, yog yus tsis coj no ces yus ib leeg xwb no ces yus kuj laj mus na yom. Tiam sis kuv hais yam uas yus xav mus yus ib leeg xwb no yom, yus tsis coj nws, yus tsis xav coj nws no yom. No ces yus xav tias yus mus qhov twg no ces yus yuav tsum tau qhia meej rau nws na yom, hais tias kuv mus qhov no nws yuav ntev npaum li no sij hawm na yom, thiab kuv mus deb npaum no no ces koj mus tsis tau no ces kuv ib leeg mus xwb, koj txhob tu siab thiab txhob xav li cas, lwm zaug muaj sij hawm no kuv mam coj koj mus no ces nws kuj tsis chim thiab na yom, nws kuj zoo siab hlo thiab na, nws paub tias yus txoj hauj lwm no yus mus ua li cas thiab mus ntev, yuav mus li cas vim muaj me nyuam nyob rau hauv vaj hauv tsev thiab muaj kev txhawj ntau no ces nws kuj xav xav ces nws kuj tsis raws kev thiab na yom, kuj tsis raws kev ces nws kuj nyob thiab. Ces yus kuj yus mus yus xwb. Tiam sis yus mus no yog nws xav kom yus mus no los yus yuav tsum ua lub siab ncaj thiab yus ua hauj lwm, yus tes hauj lwm yuav tsum ua kom ncaj ncees rau nws, thiab yus ua dab tsi los thaum yus los txog tsev na yom, ces nws yeej nug yus na yom. Ces yog koj mus no yog muaj li cas thiab ua li cas no los koj yuav tau qhia nws thiab. No ces lwm zaug koj yuav rov mus dua no los nws thiaj li pub koj mus na yom, nws thiaj li tsis chim rau koj na yom, thiab nws thiaj ntxeev siab hais tias yus yog ib tug neeg ncaj tiag, yus mus yus yeej qhia meej qhia tseeb thiab yus muaj hauv paus hauv ntsis tiag no ces nws thiaj li tsis chim na yom. Xws li ntawm kev ua noj ua haus thiab kev sib hlub sib pab na yom, lub cuab lub yig, ces koj yuav tsum tau pab koj tus poj niam xws li yam uas nws cheem tsum uas nws ua tsis tau na yom, lossis yam uas nws ua tsis yeej na yom, ces koj yuav tau pab nws na. koj tsis txhob cem nws thiab na yom. Yam ntawd yog nws ib leeg xwb no ces nws kov tsis yeej na yom, ces yuav tsum tau txawj xav thiab muaj dej siab no ces yuav tsum pab nws thiab no ces qhov no yog qhov ua rau nws zoo siab tshaj plaws na, vim yus pab nws no ces nws yog ib txoj kev zoo siab rau nws heev. Li no ces nws thiaj li tsis chim na yom. Xws li ntawm uas kuv tus kheej kuv paub thiab kuv xav no ces poj niam nws yeej ntshaw lo lus zoo thiab. Yog koj yog ib tug txiv tsev uas hais lo lus zoo thiab muaj lub siab hlub tshua txog poj niam thiab hais lo lus zoo rau poj niam no ces nws kuj zoo siab thiab na yom, nws zoo siab heev rau yus thiab nws tsis chim hlo li. Ces nws yeej los zoo siab hlo rau yus na yom. Yus ua dab tsi no los yus ua thav thav thiab yus qhaib siab lug ua dawb paug rau nws pom no ces nws kuj ntxhw siab rau yus kawg nkaus li na. Ho xam no na yom, xws li ntawm kev ib tug txiv tsev no nws ntshai txoj kev hlub ntawm tus poj niam no ces nws ntshai li no na yom. Nws xav kom tus poj niam noog lus thiab tus poj niam nquag thiab na yom, muaj tsis nquag thiab noog lus thiab siab ntev thiab na yom. Hlub tau me nyuam tej tsis txhob ntxuav cem me nyuam na yom. Muaj ib txhia poj niam no ces kuv pom tau tias nws kuj hlub nws tus txiv thiab tiam sis tej me nyuam no ces nws kuj cem cem no ces yog tus txiv uas nws tsis hlub me nyuam heev no ces nws kuj tsis xav li cas na yom. Tiam sis cov uas nws hlub hlub me nyuam no ces nws kuj chim chim thiab na yom. Nws kuj xav tias cas pheej yuav cem me nyuam luaj no yom. Vim muaj ib txhia poj niam no ces nws yug no los nws kuj, thaum me nyuam tawv ncauj no ces nws kuj cem cem heev na yom. Nws cem cem heev thiab nws tsis qhia na yom, nws tsis qhia nws pheej cem no ces kuj tsis tshua zoo thiab na yom. Ces tus txiv tsev no ces nws nyob rau sab uas mus noj haus thiab sab nraud ntau xwb no ces nws tsis xyeej los nrog tej me tub me nyuam nyob no ces nws xav kom tus poj niam hais lus zoo rau cov me nyuam thiab qhuab qhia cov me nyuam ua noj ua haus nyob rau hauv lub vaj lub tsev, thiab hlub me nyuam thiab hlub nws tus txiv, hlub yus na yom, hlub yus na yom, kom yus thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab na yom. Yus mus dab tsi los los yus poj niam nws yog ib tug neeg zoo na yom, thiab nws txawj hais lus zoo rau yus thiab, nws hlub yus thiab nws coj ncaj thiab nws tsis zam siab na yom. Nws muaj dab tsi no los nws qhia rau yus thiab nws hais meej rau yus no ces yus kuj zoo siab thiab na yom, yus kuj tsis chim thiab thiaj tsis muaj kev nyuaj siab na yom. Thaum uas yus ntshaw na yom, yus ib tug txiv neej yus ntshaw no na yom, thaum uas yus muaj kev nyuaj siab na yom, yus ntshaw kom yus tus poj niam no los hais lus zoo thiab los txhawb yus lub dag lub zog thiab los hais lus txhawb dej siab rau yus no ces yus kuj muaj dag muaj zog thiab ua rau yus tsis qhov zog na yom. Ces yus ua hauj lwm qhov twg no los yus kuj tsis nyuaj siab na yom. Txoj kev hlub ntawm niam txiv lub neej yuav kom zoo tiag tiag thiab yuav tsum sib hlub, yuav tsum ua kom tau nyob ua ke tiag tiag no ces yuav tsum yog sib hlub tiag tiag na yom, thiab siab ncaj siab ncees thiab hais lus dawb paug rau yus tus txij nkawm, thiab ua tes hauj lwm ncaj ncees rau yus tus txij nkawm no ces tsis tshua muaj teeb meem na yom. Hais txog lub neej ua txij nkawm no ces kuv xav hais tias peb ua txij nkawm nyob ces yeej muaj kev tsis sib haum na yom, tiam sis yog tias sawv daws ua tau ib yam li kuv hais no lawm no ces teeb meem nws kuj txawg na yom. Koj nkag siab poj niam thiab poj niam nkag siab koj thiab ob leeg hais lus sib nkag siab, sib raug zoo, sib hlub sib pab, thiab ib leeg tsis hais lus khib nkhaus rau ib leeg, ob leeg koom siab koom ntsws, hais lus sib txhawb dag txhawb zog thiab sib pab ua hauj lwm hauv lub vaj lub tsev, lossis nruab liaj nruab teb lossis kev mus dab tsi los sib qhia meej kom tseeb thiab meej siab no ces nws yog ib qhov uas tseem ceeb na thiab tsis tshua muaj teeb meem rau yus lub neej. Qhov no yog qhov uas kuv pom tau thiab kuv ntseeg siab tias nws mus raws li ntawd na yom, nws mus raws li no no ces lub neej tsis muaj teeb meem na yom. Txawm muaj no los nws kuj yog txawg xwb, nws tsis muaj ntau na yom. Ces lub neej nws kuj mus tau zoo thiab nws nyob tau kaj siab lug na. Cov phooj ywg na yom, raws li kuv xav no ces kuv pom tau li no na yom. Ces kuv muab los tham li no qhia rau peb sawv daws li no na yom, es peb sawv daws nyob zoo na.